Bien llegaos y bien llegaes a esta temporada nueva de Desport. Y si tais equí ye porque queréis saber qué ye lo que tamos faciendo en Chamonix. Equí vemos precisamente ún de los llugares más conocíos de Chamonix, que son los iniciadores de non solo la primera ascensión al Mont Blanc, sino de lo que supuso eso, que ye el iniciu de todo el montañismo y alpinismo. Y tán señalando precisamente a esa cumal tan característica d'equí, que ye el Mont Blanc, o Monte Bianco, si lo faes dende Courmayeur, dende Italia. Pero nós nun venimos a ver el Mont Blanc, venimos a correr, cómo no, y a correr como lo facemos nós, con trail running. Y ye que Chamonix, amás de ser la capital inaugural del alpinismo, tamién ye anguaño la capital mundial del trail running. Equí, tolos años, a finales d'agostu, reúnense miles y miles de persones pa competir en diferentes carreres dende 2003. En 2003 entamaron con la que ye la principal, la más conocida, que ye la que da nome a tou esti conxuntu de competiciones, que ye la Ultra Trail du Mont Blanc. Y lo tenemos, que son 175 kilómetros, vamos, 100 milles, que se suel dicir. Y nós nun vamos participar en esa, sino n'otra de les que tienen d'ultradistancia, que se llama TDS, y que son 145 kilómetros. Nesta competición participen 1.600 persones veníes de tol mundu. Vamos topar a xente de Colombia, de Xapón, de China, de tolos países europeos, incluso tamién, pues, de Sudáfrica, por exemplu. Y vosotros lo que vais ver nesta temporada ye, per una parte, un pocoñín qué ye esto de Chamonix, cómo ye un poco la preparación pa esta carrera, aprovechando que tamos equí, vamos facer delles excursiones, y dempués fadréis el siguimientu de mí corriéndola, a ver lo que sale. Esperemos tar equí, na meta, en Chamonix, dentro d'unos díes.